Xauj, yuav muab daiv. Yog ntxhais kawg. Xub no yog cov nkawj liab, pleev neeg kawg cov nkawj, cov niag ntxeeb taub qhov xwb. Pleev tib neeg kawg tab sis yuav muab ntaus pooj xwb, yuav dhia khiav xwb. Hnub no peb tuaj hlais nplej, peb tuaj hlais yawg laus nkawd cov nplej, muab cub kawg lom zem heev na. Peb lom zem kawg, peb tuaj xub ntxeeb liab no plev yuav los tau peb tiag, yog cov ntxeeb liab duav daj dua kws loj loj lawm. Peb tuaj hlais nplej peb coob li no, hlais tag mas muab ntim hauv nab zoo li no thauj mus xwb, ntim ib xeeb xeeb li no thauj xwb, thauj mus tsev mam muab maiv loj ntaus na.